Ástandið innan lögreglunnar í landinu er óásættanlegt, segir dómsmálaráðherra. Ríkislögreglustjóri segist bera einhverja ábyrgð á stöðunni. OECD leggur til umbætur í menntamálum og ríkisrekstri í nýrri skýrslu. Stofnunin hvetur til þess að bankarnir verði seldir til þess að tryggja aðskilnað reksturs og eftirlits í fjármálakerfinu. Forsætisráðherra Bretlands tók ekki þátt í blaðamannafundi í Lúxemborg í dag vegna hávaða frá mótmælendum. Fyrrverandi forsætisráðherra segist axla ábyrgð á þeirri stöðu sem komin upp í Brexit-málinu. Dagur íslenskra náttúru er í dag. Verðlaun fyrir vel unnin störf á sviði náttúruverndar voru veitt af því tilefni og íslenska ríkið fékk jörðina Dynjanda að gjöf. Hildur Guðnadóttir tónskáld fékk í gær Emmy-verðlaun fyrir tónlistina í sjónvarpsþáttunum Chernobyl. Þættirnir hafa fengið mjög góða dóma. Gott kvöld. Dómsmálaráðherra segir að ekki verði samið starfslok við ríkislögreglustjóra að svo stöddu. Ríkislögreglustjóri segir greinilegt að veri sé að byggja upp þrýsting á dómsmálaráðherra. Haraldur Jóhannesson ríkislögreglustjóri kom til fundar við dómsmálaráðherra í dómsmálaráðuneytinu í morgun. Óhætt er að segja að það gustu Harald en mikillar óánægju hefur gætt með störf hans á meðal lögreglu embætta í landinu. Við ræddum bara stöðu lögreglunar sem hefur verið til umræðu í fjölmiðlum síðustu misseri. Hvernig metur þú þá stöðu? Ég held að ástandið sé óásættanlegt og það gera sér allir grein fyrir því og ég lýsti þeirri skoðun minni. Það eru deilur innan lögreglunar, ásakanir ganga á víxl. Berð þú enga ábyrgð á þessari stöðu? Jú, eflaust ber ég einhver ábyrgð á því. Það sem ég segja það að við að leggja niður deilur, það sem við að ræða hjaðningavíg skila engu nema að menn falli. Haraldur sagði viðtali við Morgunblaðum helgina að ekki að líða spillingu innan lögreglunar. Aðspurður sagði hann einnig að ef til starfsloka hans kæmi, myndi það kalla á enn ítalegri umfjöllun af hans hálfu það sem hafi gengið á bakvið tjöldin. Ég held að þetta hafi nú líka eitthvað skolast til, ég satt þess að segja, eitthvað sett í eitthvað annarlegt samhengi. Þetta er ekki neinn hótun af minni hálfu. En ef það er spillingin af lögreglunar, þarf ekki að greina frá því hvort sem þú hættir eða ekki? Eins og ég segi, ég held að það hefur verið gert of mikið úr þessari umfjöllun spillingu. Dæmi séu að slíkt hafi komið upp en almennt sé ekki hægt að tala spilta lögreglu. Hver verða næstu skref í þessu máli? Ég mun setjast að vinnu hér í ráðuneytinu sem mun fara yfir málið í samræmi og samráði við helstu aðila og ég vona að það komi eitthvað hratt út úr því hvernig við getum brugðist við þessari stöðu. Haraldur segist skilja að óánægja ríki með bíla og fatamál lögreglu. Hann hafnar því hins vegar að ógnar og óttastjórnun viðgangist hjá embættinu, líkt og lögreglufélag Reykjavíkur hefur fengið athugasemdir Ég hef bara svarað því þannig til að það sé bara ekki rétt. Ég sé ógnar stjórnandi og óttastjórnandi frekar en ég sé fasisti, nasisti og rasisti. Slík ummæli séu mögulega látin falla því hann sé fastur fyrir í embætti. Hins vegar þá er greinilegt að það hefur verið að byggja upp ákveðin svona þrýsting á ráðherrann og það þykir mér náttúrulega miður. Var eitthvað rætt framtíð Haraldar Jóhannesson í embætti ríkislögreglustjóra? Nei. Ekki neitt? Nei. En kemur til greina að semja starfslok við hann? Ekki svo stöddu. En var eitthvað rætt framtíð þína í embætti á þessum fundi? Nei, ég man ekki til þess. Og ertu ekkert á leiðinu úr starfi? Það kemur bara ljós hvað hérna framtíðin ber í skauti sér. Ég meina, ég er ekki með neina kristalkúlu, ég get ekki sagt ykkur neitt það, frekar að þið ykkar framtíð. Jóhanna Vigdís, þið ætlaði að halda áfram með þetta mál í Kastljósi. Hinga koma, já, formaður og varaformaður í stjórnskipunar eftirlitsnefnd Alþingis. Það er Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og Líneik Anna Sævarsdóttir. Já, við ætlum að fara yfir þá stöðu sem upp er komin og af hverju deilur embætti ríkis lögreglustjóra hafa stigmagnast síðustu misserin og hvað sé til ráða. Svo ætla ég líka að spyrja þær út í formennsku í nefndinni en Þórhildur Sunna var kosin formaður fyrir í dag en Líneik Anna studdi hana ekki. Nei. Takk fyrir það. Og þá er það ný skýrsla OECD. Selja þar bankana, taka upp veggjöld og efla læsi að mæti OECD. Framkvæmdastjóri stofnunarinnar segir að nú sé tími til að hugað innviðum eins og vegakerfinu.
Framkvæmdastjóri efnahags- og framfarastofnunarinnar OECD kynnti í dag skýrslu efnahagsmál á Íslandi sem gerð á 2 ára fresti. Stofnunin spáir 0,2% hagvexti á þessu ári. Helstu tillögur OECD að umbótum lúta að menntamálum og ríkisrekstri. But I would say a small tap in the back, you know, saying good, good, good and now go to work on the hard issues. Productivity is one of them. Sérstaklega talað að efla þurfi menntun, bæta þurfi íslensku kennslu, læsi og einfalda umgjörð verknáms. Það sem brýnast að gera það að við hugum að því að efla allt sem tengist lestri, því að lesturinn algjör grunnur og öllu öðru sem við erum að gera. Og svo annars að kemur fram þarna og var minnst á áður og það eru þetta starfsumhverfi kennara. Núna eru flestar tillögurnar sem snúa að menntamálum. Erum við að dragast aftur úr? Við höfum verið að dragast aftur úr í PISA könnunni, þessari alþjóðlegu og milli ríkja. Ég hins vegar samfara það að inneignin og við getum gert betur og við höfum verið að ráðast í aðgerðir hvað það varðar. OECD segir að fjárfesta þurfi meira í vegum og mæltir með veggjöldum. Gúria segir að nú sé góður tími fyrir stjórnvöld til að hugsa stefnu í ferðamannaiðnaði. And also whether you upgrade your infrastructure because dealing with more than 2 million visitors every year requires a different type of infrastructure. There's also a question of picking up these accidents that happen, this wow thing. Þá telur stofnunin að samkeppnishæfi landsins sé að versna, einfalda ætti rekstrarumhverfi fyrirtækja, sérstaklega í þjónustu og flutningsgeirum og draga úr hindrun fyrir beina erlenda fjárfestingu. Stofnunin hvetur ríkið til að selja bankana til að tryggja aðskilnað rekstrar og eftirlits í fjármálakerfinu. Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra, það talaði að selja bankana, hvað að frétta því máli? Já, við settum í stjórnarsáttmálann að við ætluðum að draga úr eignarhaldi ríkisins á fjármálafyrirtækjum og kannski ekki skrítið vegna þess að íslenska ríkið með 2 af 3 kerfislega mikilvægum bönkum í sínu eignarhaldi. Það mál mun ganga þannig fyrir sig að Bankasýslan hefur verið að skoða tillögu gerð til ríkisstjórnarinnar og komið fram tillaga frá Bankasýslunni að fara í söluferlið, þá það skrifað inn í lögin að það hefst ákveðið samráðsferli við Alþingi. En ég held að þetta sé góð tillaga vegna þess að hún losar fjármagn sem við getum komið í betri not annars staðar, til dæmis í innviða uppbyggingu. Þú hefur meðal annars lagt það til, að í stæðan fyrir veggjöld að þá verður peningar notaðir í vegakerfið. Já, nú eru veggjöldin sko alveg sér umræða. Jó, það er staðreynd að við erum að taka minna við innflutning til landsins og það eru færri sem fara á bensíndæluna eftir því sem að rafbílum fjölgar og þannig að gjalda svona samsetningin að breytast og ég tel að í framtíðinni munum við meira treysta á notkunargjöld að þeir sem eru að nota vegakerfið. En svo talaðum í skýrslu OECD versnandi samkeppnishæfni í Íslands, hvernig var að bregðast við? Já, við þurfum að auka framleiðnina, við þurfum að fjárfesta í skynsamlegum verkefnum, það að segja verkefnum sem eru til þess fallin að bæta lífskjör. Það tilfellið þegar að laun hækka hraðar en framleiðni vöxtur að þá versnar samkeppnisstaðan hjá okkur og það þarf að huga að því að þar sem við erum að fjárfesta þá séum við að fá sko raunverulegan ábata. Reyndar myndi ég vilja segja að kjarasamningarnir sem gerðir voru í vor á almenna markaðnum eru mjög til þess að íta undir þessa þróun og það margt mjög jákvætt í þeim sem að kallast vel á við það sem að segir í þessari skýrslu. Til dæmis að tengja framleiðni vöxt eða hagvöxt á mann eins og gert var í lífskjarasamningunum við launaþróun í landinu. Það er auðvitað mjög jákvætt. Bjarni Benediktsson, takk fyrir komuna til okkar í beina útsendingum. Og við ætlum að fara til útlanda. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands, tók ekki þátt í blaðamannafundi með forsætisráðherra Luxemborgar í dag vegna hávaða frá mótmælendum. Hann kveðst enn bjart síðan á farsæla úrgöngu úr Evrópusambandinu. Boris Johnson nú á ferðalagi til að reyna að liðka fyrir samningum vegna úrgöngu Breta úr Evrópusambandinu. Hann hóf daginn með Jean-Claude Juncker, forseta framkvæmdastjórnar ESB. Well, we're cautious. Optimistic. Well, over the last couple of weeks, there's been a lot of work. Papers have been shared. Næsti viðmælandi Johnsons var ekki endilega sammála þessu. Hann heitir Xavier Bettel og forsætisráðherra Luxemburgar. For me, I just have one withdrawal agreement on the table, and it's the one from last year. There are no changes. There are no concrete proposals for the moment on the table. And I won't give an agreement to ideas.
Þeir Johnson og Bettel hittust á fundi í Luxemborg í dag, en eins og sjá má stóð sá síðan nefndi einn í punktu að fundi loknum, með aðra tóma sér við hlið. Mótmælendur andsnúnir Brexit létu nefnilega í sér heyra bæði fyrir og eftir fundin. Svo mjög að Johnson ákvað að taka ekki þátt í blaðamannafundi með Bettel að fundi þeirra loknum. Honum fannst hávaðin of mikill. En á meðan setir á rökstólum hvernig útgöngunin skuli háttað eru aðrir byrjaðar að gera upp fortíðina, upphaf Brexit. David Cameron fyrir forsætisráðherra sem setti þjóðaratkvæðagreiðsluna árið 2016 á dagskrá var að gefa út ævisögu sína, þar sem hann lítur í baksýnisspegilinn. If you're asking me, do I have regrets? Yes. Am I sorry about the state the country's got into? Yes. Do I feel I have some responsibility for that? Yes. And I can't put it more bluntly than this. I accept that that attempt failed. Erlendur ferðamaður er látinn eftir árekstur á Borgarfjarðarbraut til móts við Grjóteyri í gærmorgun. Slysið var þegar að tveir bílar skullu saman en grunur leikur á að annar bíllinn hafi farið yfir á rangan vegarhelming. Einn var í öðrum bílnum og þrír í hinum þar á meðal maðurinn sem lést. Rannsókn á tildrögum slyssins stendur enn yfir. Brynjar Níelsson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins, lét bóka í stjórnskipunar og eftirlitsnefnd í morgun að hann styðji ekki Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur þingmann Pírata til formennsku í nefndinni. Og hann er með það að Bergþór Ólason, þingmann Miðflokksins, taki við formennsku í umhverfis og samgöngunefnd á morgun. Brynjar Níelsson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins, lét bóka í stjórnskipunar og eftirlitsnefnd í morgun að hann styðji ekki Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur þingmann Pírata til formennsku í nefndinni. Brynjar telur Þórhildi Sunnu ekki hafa sýnt nægilega eftir sjá vegna ummæla sinna akstursgreiðslur Ásmundar Friðrikssonar. Siðanefnd Alþingis komst að þeirri niðurstöði í maí að með þeim hafi Þórhildi Sunna brotið gegn siðareglum. Það út af fyrir sig er ekki ástæðan fyrir því að ég gat ekki stutt þessa tillögu. Heldur hvernig viðbrögðin og lítilsvirðingi sem var sýnt allir þeirri málsmeðvörð og gagnvart forsætisnefnd og siðanefnd. Brynjar greiddi þó ekki atkvæði gegn Þórhildi Sunnu heldur sat hjá líkt og aðrir fulltrúar meiri hlutans sem létu bóka að samkvæmt samkomulagi fengi minni hlutan að ráða því hver færi með formennsku í nefndinni. Finnst þér gilda öðru með viðbrögð þeirra þingmanna sem áttu hluta máli í klausturmálinu? Já, þeir hafa að minnsta kosti beðist velvirðingar á því sem þeir gerðu. Svo geta hann menn haft skoðun á því hvort að það sé nægilegt. En allavega þeir beðist velvirðingar og viðurkenntu mistök sem þeir gerðu. En það sama verður nú ekki sagt Þórhildi Sunnu. Líklegt er að tveir af þremur nefndarformönum minnihlutans hafi gerst brotlegir gegn siðareglum því Bergþór Ólason þingmaður Miðflokksins tekur við formennsku í umhverfis- og samgöngunefnd á morgun. Þórhildur Sunna segir það ekki gera lítið úr áliti siðanefndar að hún taki sæti nefndarformans því niðurstaða nefndarinnar sé marklaus vegna afskipta forsætisnefndar enda standi til að breyta siðareglum. Það sé ekki vegna álits siðanefndar að Bergþór eigi ekki að taka sæti nefndarformans. Þegar viðhorfsbreytingar sem við höfum verið að sjá að þá gengur það ekki að maður sem að lýsir jafnmikilli kvenfyrirlitningu og hann gerði gegni trúnaðarstöðum á vegum þingsins. Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra ætlar með frumvarpi heildar endurskoðun á lyfjalögum að tryggja betur en nú að ekki verði lyfjaskortur í landinu. Mörg lyf hafa lengi verið ófáanleg hér eða ekki fengist í ákveðnum styrkleika eða magni. Það hefur valdið sjúklingum óþægindum. Ráðherra segir að verið sé að skoða samstarfi Norðmenn og Dani lyfjaútboð. Gert er ráð fyrir að frumvarpi verði lagt fram snemma í haust. Og ein af hugmyndunum sem þar uppi er að skylda markaðsleyfis hafa til þess að láta vita þegar að lítur út fyrir að það verði skortur á tilteknu lyfi og líka að einfalda alla þessa ferla, samspilið milli læknis og lyfjafræðings og svo framvegis. Er Lyfjastofnun, hefur hún einhver ráð til þess að reka á eftir að það séu til lyf? Lyfjastofnun hefur ákveðin verkfæri sem að hún er að beita og hún náttúrulega er í beinu talsambandi og hefur sín úrræði og er að reyna að þrýsta á eftir sem að bestur er ákosið en heimildurnar þurfa að vera ennþá víðtækari og það ætlum við að reyna að laga í nýjum lögum. Bandaríska lyfjafyrirtækið Purdue Pharma hefur óskað eftir því að vera tekið til gjaldþrotaskipta. Það er hluti af samkomulagi skaðabótagreiðslur vegna ópíóíða faraldursins í Bandaríkjunum. Lyfjarisinn framleiti meðal annars verkjalyfið Oxycontin sem sett var á markað árið 1996 en dauðsföll nærri 400.000 manna í Bandaríkjunum undanfarin 20 ári eru rakin til lyfsins.
Málsóknir á hendur fyrirtækinu hlaupa á þúsundum og með áðurnefndu samkomulagi næst sátt í einhverjum þeirra. Purdue Pharma has filed for bankruptcy, but it's certainly not the end of its legal journey. The company makes OxyContin. It's being sued by thousands of state, local, and tribal governments across the country. It announced a deal last week with about half the states plus the local governments to settle those lawsuits. But now what happens is up to a bankruptcy judge. One of the major issues remaining for the bankruptcy judge to sort out will be whether lawsuits against the Sacklers, the family that owns the company, can move ahead in state courts. Nýr og bættur Þingvallavegur var formlega tekin í notkun í dag. Unnið hafði verið að endurbótum á veginum með hlýjum frá því í júlí í fyrra. Lengi hafði verið kallað eftir endurbótum á Þingvallavegi. Vegurinn var verulega farin að láta á sjá og bar ekki alla umferðina sem hafði aukist mikið með fjölgun ferðafólks. Þá voru vegaxlir farnar að gefa sig sem jók slysahættu verulega. Fyrri hluta framkvæmdanna lauk í október í fyrra. Seinni hluti framkvæmdanna hófst í byrjun sumars. Veginum var lokað fyrir umferð á meðan á þeim stóð og umferð var beint Vallaveg. Framkvæmdum er nú formlega lokið og vegurinn hefur verið opnaður fyrir umferð á ný. Vegurinn liggur á sama stað en hefur verið algjörlega endurbyggður. Nýr vegur sem kostaði 780 milljónir króna á að auka öryggi og bæta umferð Þingvelli. Þetta breyti náttúrulega öllu og vegurinn var auðvitað stór hættulegur eins og hann var fyrir og vorum búin að upplifa hér slys, það sem að kantar voru að gefa sig. Þannig að hér bara komin umferðar öruggur vegur sem að vonandi þolir alla þá umferð sem hér hefur auðvitað margfaldast á síðustu árum. Við þurfum að tryggja samgöngur fyrir gestin okkar sem við viljum fá hingað og okkur sjálf sem viljum skoða okkar náttúruperlu hér en líka fara eins varlega og nokkur kostur í gegnum þetta svæði og það hafa voru gerðar mikla ráðstafanir til þess sem ég vil meina hafa tekist vel. Dagur íslenskrar náttúru er haldinn hátíðlegur í áttunda sinn í dag. Þetta er á fæðingardegi Ómars Ragnarssonar. Umhverfisráðherra veitti sérstök verðlaun í tilefni dagsins. Verðlaunin falla þeim í skaut sem unnið hafa markvert starf á sviði náttúruverndar. Jón Stefánsson, kennari í Kolskóla á Kolsvelli, hlaut náttúruverndar viðurkenningu Sigríðar í Brattholti. Verðlaunin hlýtur hann fyrir óþrjótandi áhuga á að nýta náttúruna á heimaslóðum barnanna til kennslu, rannsókna og upplifunar. Sagafilm hlaut fjölmiðlaviðurkenningu ráðuneytisins fyrir sjónvarpsþættina Hvað höfum við gert sem sýndir voru á RÚV í vetur. Í rökstuðningi dómnefndar segir að með þáttaröðinni hafi fyrirtæki sett loftslagsmál rækilega á dagskrá í íslensku samfélagi og tekist að virkja umhverfisvitund almennings með áberandi hætti. Þá færði RARIK íslenska ríkinu gömlu eyðijörðina Dynjanda að gjöf. Þar eru ummerki langa búsetu en þar eru fornleifar sem hafa sögu og menningarlegt gildi. Fossinn Dynjandi er 100 metra hár og mörgum talinn ein fegursta náttúruperla Íslands og er einn helsti viðkomustaður ferðamanna á Vestfjörðum. Hildur Guðnadóttir tónskáld fékk í gærkvöld Emmy verðlaun fyrir tónlist sína í sjónvarpsþáttunum Tjernóbíl. Verðlaunin fékk hún í flokki framúrskarandi frumsaminnar tónlistar. Hildur Guðnadóttir hefur hlotið mikið lof fyrir tónlistina í sjónvarpsþáttunum Tjernóbíl. Eins og nafni gefið til kynna í þáttunum fjallað slysið í Tjernóbíl kjarnorkuverinu í Úkraínu árið 1986. Þættirnir eru 5 talsins, eru framleiddir af HBO og voru sýndir á stöð 2 hér á landi. Þáttaröðun hefur fengið góða dóma mjög víða og vermir meðal annars 4. sæti yfir bestu sjónvarpsþættina á vefsíðunni Internet Movie Database. Tónlist Hildar spila stóran sess í þáttunum vinsælu. Tónlist sem hún fékk í gær Emmy-verðlaun fyrir. Og fleiri verk Hildar eru mærð víðar. Þannig hefur hún verið ausinn lofi fyrir tónlistina í nýjustu kvikmynd Todd Phillips Jokerinn sem vann aðalverðlaunin á kvikmyndahátíðinni í Feneyjum á dögunum. 2 Emmy-verðlauna afhendingar fóru reyndar fram helgina, bæði á laugardag og sunnudag. Veitt voru fagverðlaun þeim sem vinna á bak við tjöldin við sjónvarpsþáttagerð. Og Hildur var ekki eini Íslendingurinn sem fór heim með Emmy-verðlun helgina. Hinn heitir Aron Hjartarson og var verðlunaður ásamt öðrum fyrir gagnvirka miðlun eða sýndarveruleika í heimildamyndinni Free Solo. Aðal Emmy-verðlun afhendingin verður svo næstu helgi þar sem leikarar, leikstjórar og fleiri verða verðlunuð.
Í steikjandi hitanum á Kúbu er stundum ekki mikið við að vera fyrir börn á meðan að tóbaksuppskera í fullum gangi hjá þeim fullorðnum. Ráðagóðir íbúar Pinaldir Ríó hér að sinns brugðu þess vegna á það ráð að útbúa sundlög fyrir börnin og í sund og sundlögin á faraldsfæti því hún fest aftan í traktor sem ekið með héraðið með buslandi börnin. Þetta ekki eingöngu til gamans gert. Skipuleikendur vonast til þess að uppátæki verið til þess að börn vilji áfram búa á svæðinu og taka í framtíðinni við bústörfum foreldra sinna. Nosotros soñamos que los niños nuestros no se vayan para otra comunidad, sino que sean los nuevos campesinos del futuro. Por eso le prestamos esto, que es una cosa simple, que no cuesta dinero, quizás se reúnan los padres, compren dos litros de combustible y están muy contentos con eso. Esta piscina es una piscina rodante porque está hecha de la carreta de un tractor. Por eso se llama así. Mi tío tuvo la idea de enganchar de poner el tractor en la carreta para poder jalarle y que todo el mundo se divirtiera aún más. Að víða verið rok og rigning helgina en á morgun er útlit fyrir hæglætisveður allvíða bjartviðri og úrkomulítið. Gæti þó frist í innsveitum í nótt að því er Elín Björk Jónasdóttir segir, hún fer með við fregnina loknum íþróttum og það er þegar Haukur Harðarson búinn að segja okkur frá íþróttunum. Mark Breiðabliks með síðustu snertingu leiksins kom í veg fyrir að Valskonur næði að tryggja sig Íslandsmeistaratitil kvenna í fótbolta í Kópavogi í gærkvöld. Liðsmenn og þjálfari Vals voru ósátt við uppbótartíman á Kópavogsvelli í gærkvöld. Fyrir leik IA og Grindavíkur á Akranesi í kvöld í úrvalsdeild karla í fótbolta vissu Grindvíkingar að tap myndi þýða fall úr deild þeirra bestu. Helstu atriði fréttanna í kvöld. Ástandið innan lögreglunnar í landinu óásættanlegt, segir dómsmálaráðherra. Ríkislögreglustjóri segist bera einhverja ábyrgð á stöðunni. OECD leggur til umbætur í menntamálum og ríkisrekstri niður í skýrslu. Stofnunin hvetur til þess að bankarnir verði seldir til að tryggja aðskilnað reksturs og eftirlits í fjármálakerfinu. Forsætisráðherra Bretlands tók ekki þátt í blaðamannafundi í Lúxemborg í dag vegna hávaða frá mótmælendum. Fyrrverandi forsætisráðherra segist axla ábyrgð á þeirri stöðu sem komin upp í Brexit en þessar myndir eiga nú voðalega lítið við Brexit. Þetta var dagur íslenskra náttúru sem að við sáum þarna en hann var í dag og velun fyrir velunin störf á sviði náttúruvenda voru veitt. Íslenska ríki fékk jörðina dynjanda að gjöf. Hildur Guðnadóttir fékk í gær Emmy-verlaun fyrir tónlistina í sjónvarpsþáttunum Chernobyl. Þættirnir hafa fengið mjög góða dóma. Þessum fréttatíma er lokið. Haukur Harðarson kemur í íþróttir eftir smástund. Kannski að segja okkur eitthvað af þeim leikjum sem í gangi í Íslandsmótinu í knattspyrnu. Næstu frétt